Очамчыра ақалақь Шьынқәба имҩаду аҿын аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. Ақалақь амҩаду хадаҿын ишьҭарҵоит ахаҳәцәа, еиҭарҳауеит апальмақәа. Араион ахада Алхас Кациа излагәеиҭаз ала, ақалақь ар иаҵәаразын иаахәоуп 75 пальма, Вашингтони иара убас Ҭырқәтәылантәи. Арҭ апальма ҵлақәа ақалақь агәы дырԥшӡоит. Иазгәаҭатәуп аамҭақәак раԥхьа араҟа аиԥш зеиԥшу апальма ҵлақәа 55 шьапы шеиҭаҳаз. Урҭ ҳамҭас ақалақь иеиҭеит амеценат Таифун Арӡынба. Араион ахада излеиҳәо ала, ақалақь ар иаҵәараз аусурақәа ирыццахоит. Убри аамышьҭахь абри аетап ҳшалгалак, Арӡынба имҩаду аҟынгьы убри аусурақәа ҟалоит, уа апальмақәа ракәӡам еиҭаҳҳауа, абри амагнолиақәа ҳәа захьӡу убырҭ авҵиаақәа ахәан иҳамоуп. Апальмақәа ҳшрылгалак, убри амҩахь ҳаиасуеит. Ари амагнолиа ҳәа шәасҳәар сҭахуп, Беслан Владимир-иԥа Бигәа ихатә ԥарақәа рыла иаахәаны аҳамҭас ақалақь иаиҭазоуп, шәцырак рҟынӡа, нас араион иалшоит зегьы, уи аганахьала ахаҿсахьа еиӷьратәра азыҳәан аусумҩаԥгара, амҩаԥгара ҳаҿуп. Ижәдыруеит, ари амшқәагьы афорум ҟалараны иҟоуп, урҭ асасцәа иааиуагьы, ҳаргьы нас раԥхьаӡа инархо абра инхо ргәы иахәартә, убри азы аҭагылазаашьа аԥҵара ҳаҿуп. Ақалақь ар иаҵәареи аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ақалақь ахаҿра аԥсахразы акырӡа рыҵаркуеит. Арҭ аусқәа нарыгӡоит аҭыԥантәи аусбарҭақәа анормативтә актқәа инарықәыршәаны. Дамеи Акшба, Ахра Амиџьба, Аԥсуа телехәаԥшра.